Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Hip, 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 hip. Hure, bruder nanga zuster, kisi gronpapira. Wan yari baka di den kisi a papira taki lanti wani gi den wan gron, den kisi a papira now na anu taki lanti gi den wan gron, wan toewijzingsbeschikking. Sobun. Ala disi psa 4 november di don now baka. A sma di e hari a proyekti disi nanga a bontu fu Akademi Sa Toso kisi ala kraka fu granlanti fu seti a proyekti disi kon. Nanga a kisi di bruder nanga zuster kisi gron na Geertruida proyekti na Kauna, dan den de sure taki den sa abi wan tanpe nanga wan dak a tapu den ede. Fa i si drei e hori nownow de grontapu watra na wan tumsi prenspari sani. Dati ede meki a tapu 4 fu november di psa de, dan a di fu tu watrapeti bigin spiti watra na ini a distrikti Nickerie na Heinaar. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben de drape tu ben bigin kba fu taigi den man tak' un kan tyari go na ini yuli fu a yari di psa de fu seti a watrapeti disi kon. A taigi den di fu SWM fu go so doro a tapu a bun pasi fu tan abi bribi na ini den eigi sabi nanga koni nanga den eigi krakti. Baka 10 yari di sroisi doro frustu, ala sortu sani ben psa, a sroisi no ben wroko moro, dan wi e taki abra a Arawara sroisi na Nickerie, dan den seti en kon na fa meki a e dyunta a gi en. Di a sroisi disi no ben wroko, dan san yu denki ben psa? Watra ben lon psa na ini Wayambo liba, go na a kontren fu Coppename, so meki Nickerie liba no ben abi watra nofo fu nati den aleisgron. Now a gi en den aleisgron kan nati fu toko fu di a sroisi disi e wroko a gi en. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.